Хуссар Ирыстоны иуыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуӕн рахонӕн ис Къостайы хъӕуы цад. Уый бирӕ рӕстӕг уыд ӕнӕркастӕй. Республикӕйы цӕрджытӕй стӕмтӕй дарддӕр ардӕм улӕфынмӕ ничи цыд. Кӕд цад арендӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уӕддӕр раздӕры хицӕуттӕ ам улӕфӕн бынат не сорганизаци кодтой. Цад алыварс территори кӕрдӕджы бын фӕцис, дон уыд чъизи. Фӕлӕ 4 аз размӕ уый лӕвӕрд ӕрцыд Тедеты бинонтӕн. Уыдон цады алыварс территори ссыгъдӕг кодтой быронӕй, къутӕртӕй, хӕмпӕлкӕрдӕгӕй, сӕхи тыхтӕй ӕмбӕлуагмӕ ӕркодтой фӕндаг, сывӕрдтой дзы бандӕттӕ, цӕмӕй ардӕм улӕфынмӕ чи рбацӕуа, уыдонӕн сӕ бон уа сатӕг уӕлдӕфмӕ сӕ рӕстӕг арвитын. Кӕсагахсын чи уарзы, уыдонӕн та ацы цады ссис уарзон бынат. Мох карп, карас, сазан, галавылдӕрджи. В прошлом году мы окунь пустили, Дала-Даллаг озеро, Цхинвал озеро. Уым не сет кодтой, не уагътой, мӕ бирӕ уыд. Мӕ мӕм лӕппутӕ дӕр фӕкастысты, нӕхӕг дӕр мӕ ауагъта, окунь дӕр. И дыууӕ фӕстӕджы окунь дӕр уыд. Цады территоримӕ бацӕуыны тыххӕй бафидын хъӕуы 100 сомы. Ацы аргъмӕ хауы кӕсагахсын, ӕнгуыртӕ ӕмӕ ма ӕндӕр ӕрмӕджытӕ арендӕйы райсыны аргъ дӕр. Ам ма ис катамарантӕ дӕр, кӕцытыл тезгъо кӕнгӕ улӕфджытӕн сӕ бон у кӕсӕгтӕ ӕмӕ ма мӕргътӕн дӕр хӕринаг дӕттын, кӕцытӕ ам вӕййынц тынг арӕх. Мӕхӕг дӕр хос кӕнын байдав, ӕмӕ мӕнӕ тӕхаг цъиутӕн дӕр хӕрын кӕнӕм мӕ ахуыр кӕной афтӕ. Ерын мӕнӕ еды куыд сахуыр кодта, уыдоны дӕр афтӕ сӕмӕй сывӕллӕттӕ куы ӕрбазыййат сӕм, афтӕ с удовольствием сӕуымӕ сӕхи ирхӕфсой. Улӕфджытӕн ам арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр беседкӕтӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн бынат, сӕйрагдӕр та уый, ӕмӕ ам ӕппӕт дӕр кӕй у ӕмбӕлон аргъыл. Афтӕ ма цады найынгӕнӕн ис ӕгӕрыстӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ алы бынаты дӕр доны арф ӕмхуызон нӕу, ӕмӕ ацы хъуыддаг та тынг цӕуы ӕнӕхъӕн бинонтӕй ардӕм улӕфынмӕ чи рбацӕуы, уыдон зӕрдӕмӕ. Цады былмӕ улӕфынмӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй чи рбацӕуы, уыдон нымӕц та цъус нӕ вӕййы. Тедеты Васили ӕмӕ йӕ фырттӕм дарддӕр дӕр ис стыр фӕндтӕ. Мах куы рбацыдыстӕм, ӕмӕ сыгъдӕг уыд, ям низ уыд, чистое поле, как сказать. Мӕнӕ сарӕзтам вот иу агъуыст, мӕнӕ дыккаг агъуыст, мӕнӕ ам цыдӕр подсобное хозяйство, участоктӕ сарӕзтам, дырдонджы сарӕзтам. Ерын ма нӕ хъуыды ис, мӕнӕ гостиницу открыть, ерын ма нӕ фӕнды с большим удовольствием, мӕнӕ парной, мӕнӕ не блоктӕ ластам, Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ тагъд хъуамӕ райдайӕм, цӕмӕй нын зымӕг дӕр уа, гыццыл цыдӕр доход. Бирӕ нын и, ахӕмтӕ кӕсы нын журынч, баня, баня, баня. Все кричат баня, русская баня, рядом с озером. Хӕринаггӕнӕны дзаумӕттӕн сӕ фылдӕр арӕзт сты Василийы фыртӕн сӕхи къухтӕй. Хӕдзармӕ ӕввахс сарӕзтой чысыл уазӕгдон дӕр, цӕмӕй улӕфджытӕн сӕ бон уа сӕ улӕфты бонтӕ ам арвитын. Ацы улӕфӕн бынаты хицӕуттӕ дарынц фос дӕр ӕмӕ ма кӕнынц зӕххы куыст дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.